le whaitawina o le tuspaia. Tusi whiwhiria mo tātou ne aso, tusa marwhasinonga tusi whaitau aso, o mai lea I le whenga inga whou. Mangali a luka, nono mataupu mo mua, tātou whaitau whilawhilawhua I mai whai upo e luas furu ono, whapau mai le tolus furu manavalu. Luka taupu mo mua, ai tau whilawhilawhua I whai upo e luas furu maleono, whapau mai le tolus furu manavalu. Whawhonga mai a, whionga pa ia lo tātou wale e. O le ono masina wa awina mai ai e le atua o le angelu a kaperielu le ayo Galileia o Nasareta le ingoa. Wa uru whare mai le angelu I a te ia, whapea mai le o ia, sia ua lofa I a te oe, le ua alofa ina, ua ia te oe le lii. Pai mai fui le angelu I a te ia, Mariae au e te fefe, a wā ua alofa ina mai oe le atua. Sili o ia, ta ua foi o le alo o le sili ese. Foi atu e le li le atua ia te ia le nofo inga ta vita lona tamaa. Le fai atu leo Maria le angelu. A fa pefea le mea nei, a wau te le iloa se tane. Whātu fōi, o lau a ingo e sapeta, ua tō o ia ina ua loo matua, o le tamatane fōi lana tama, o le ononga masina le nei I le na ta ua e pā. Mare tōsu fumalwanu, aia tu Maria, auta, wau nei o le au auna le li. Ia whaia ia tia o tusa mara putaleina. Māru e sea I lea o le anienu I a te ina. Mani o mai le tua e whaitau, wharo longa ia nā whionga pa ia, tu mau ia te ia le viinga, nei māso umai lea unoa. Tātou te pese le tua le pese lua se lau tōru sulma lima, lua se lau tōru sulma lima le pese.
tātou whamolalo rumo le tua e ala i le tano. Tātou talo pe o saunia e whiongati a kono ma whio maftanga tina. Talo whaftai, saunia lea e a fualo te simale. Whato senga, saunia e le mamea tua o tau. Ia mai talo mana onga, saunia lea mo e sulu. Le tua sirisile se lo matu tama o le langi. O le tua o le lofa fua, ma le lofa mtumuti vale umalavala u fiu. Te le ngese lo toa sa, a o lo walofa wa telelea ia i matou. Lo walofa le ua whaalia i nita e au fou. Wala whai, lo nuu mala u kalisia, mai so i matou uma. O tā lafo i pui pui o lo malu malu. Wa ulu fale lo nuu. Malau e kalisia atoa. Se iau mātou whaatino o le taulanga o le loto o whaafitai. O le loto e vivi atu i la ua fio. Ina ua mawai le vai aso maona fe au maona wa ngā luenga. O le tangata malana sa whaatino i nai. Totonu o mātou a inga. O mātou nu. O le atu nu. Ia e maise o lau kalisi. Whawhitai le tua lo mātou ta mā o le langi. I lau whasoa i lo lātou soifua ma lo mātou wola. Pea mātou toi tūma te pai tua i le nātau, i le amatanga o le mātou wholaunga. Mai lo naulua i masina. Se o mātou o ria mai le nia so sā. Pi ia la ua fiolo mātou tua. Se alofa ina a tele, o le alofa o lagu. E ui foi na wafe moe le fai ngā malanga, nisi o mātou ta māmtina, o uso o mātou whawhini, e maiso nisi o mātou whanau. A wai tu ualawa i mātou e to tele. E whau ina tofi tiute, i le neila rolangi, a o soi fua mo mātou wolai. Paftai le tua o lo solo manuia lava le whaatinonga le polo kalame ala ukalisi. E ala le se furuto luaso. O pesenga, o vivi inga, whaatalitali ai le whanau mai o le pepe fou, pepe o le wha o le tanga. O no i mātou tangatanga sala. Whaafitai o lo manuia lo mātou ai o le kalisia. O lo manuia lau au no le wharitua ma le no whaala. Whaafitai le tua i lo la ua o a pēr le malosi. Ia me so le soifua whare ngā. Whaafitai le te leo tu la fua ina lava le ngā luenga pe o ngā lue ai. Wha mātu te wa ia lava le malorosi. Mātu te wa ia lava le fia fia. Le oli mai la ua fio. Ia mātou mafuta ai te tonu le karisia ma le nia ai. Whaafitai o lo manuia nei o mātou ta māmitina mātou ua lolo lātou soifua. O lātou whaia pēr le whaiwa. Tāpua. Pō le whalama whiula le la tāpua ia whaiwa o lau karisia mo mātou tangata. Whaafitai wholo manuia nei o mātou ta māmitina mālolo penisione mānu mālo. O mapu mai lau whe au malau ngā luenga sa whitai tunga iai le telo tau sanga ma le telo aso. I fu nei iai niso lo maua i ngase ngaso le tinu. Ai whaafitai lo mātou tu olo i whaaso so pele malosi iai lātou. O ai pei lātou le wheso soani i lau auna ma le wharitua. Whaafitai lo manuia whai whe au no fo ainga mo lātou wharitua. O awa wheso soani mo wharitua. Le nofo ti a kono mo wharitua. Mai so le lo le ni kālesia. Ulanga o tamo mateni. Si iau lava nei whanauti. Whaafitai o lo manuia ma tā whare taitasi o ainga lotu tangata lotu uma. I lau tau singa ma lau pui puinga. Whaafitai fui le tua. Mātou mafuta ma le lau muai mātua.
E ona iai nisi o alo ma whanau o lo a tau inai. Nisi foi ua whai wina le tau mo whai. Ia la ua fio ino la tum. Ma losi sa wha tino inai le a onga le nā tau sanga. Ma le nei tau sanga. Whaftai le tua, tele whawhitau, tele lui tau sa whengai mai la tau. Ia la ua fio wa ua iuma le manuia le tau mwhai ni tau sanga. Ia vele whai ngā malolonga. Whai lea ma whasiri ngā malosi mo i lato. Whaftai le tua lo manuia puna vai ese o le karisia. Le mafutanga tina. Le au ngā susa ma whai au ngā susa. Le au talo gou le au whai pesi. Whaftai lo lato soifua ngā lurue. Le ola au auna. E ati na e ia vaenga o le karisia. Ia waro mātuanga i atu mo lau fio malo fina ngalo. Mātou whaftai lau fio. Lo manuia si o mātou watunu o Samoa. I ona tangata alau tele, ia mai so ona tai whare karisia whare malo. Whaftai lo fiso soani mea uma. To mawai pē tangata uma le toa file mu. Le manuia mai lau fio lo mātou to ma. Mātou te whawhetai a lau fio. Ia mātou wa ai. I mawhatianga lo i eile lano langi. Ua ma whewai vai. O mala whare nā tura e mai so wha mai. Ia lau fio lo mātou tua. Lau whasoa ia sa moa mo tangata. O le ea se me pa o. Lei fu se mea ea whai nai. Fia tangata uma. Ia vi ia lau fio lo mātou. Mātou te whawhetai i lau fio. Tele ma le anu anoa i o lo walofa whasoa mai ai mātou. Mai se ruta mau ainga. Sa saa ma whasoa mai so se awala. Wāre whatinonga o le mātou wola tau tua ma le ola au ona i lau karisi. Mai so le tau singa o mātou ainga. O mea mātou te mana na wai. Whaftai fo ieu ieina mātou ese mai lau fio le telo taipu. Mātou whaia pele le aga masi le tailu tātou wāwha whenga iai. Tele tu la fo ina o mātou tangata. Tele o whaangalo ina i mātou. Aolo tu maulu walofa malo wanga le lei o mātou tangata. Mātou te whawhetai le tuspa ia. O lawa fionga e a o mai. Mātou te mauai le upo le ola. Upo e tāpasai nai le mātou fōraunga. Te tai fōrau ia i mātou ia so. Whawhetai lo nganga pa ia lo mātou fisoa soan. Le nganga pa ia na te au maia le mauti noa. Tai me fe me ia iai. Na te au maia le fia ma le ori. Taimi o le solo le lei. Mese foi o taimi e tau teva ma tau sulumuri ai lo mātou wola whātua i lau. Ai whawhetai siri lawa i mea uma. E tau langa tōngi ola na sauni ia ma tā pena ma le ato toa. E ala i lo lava alo pele to tasi a o lo mātou ori ima lo mātou whaola. Rona maliu lunga le sātau o lo fina ngalo lofa. Ia ma ngalo ai o mātou tangatanga sala. E tu mau iei lau o fio le vi inga. Le whawhetai o le whamanu ma le whanitanga. O le mamalu ma le pule au. Ne isi o le whawawau lapa. Le atua mi au fio e sa o matonu. Au whamasinonga uma. E uina le ato atoa le mātou ola tamu whai atu i lawa fio. Au lo e alofa mai pēa mo i mātou. Wa le ai lawa se mātou wa mio o tonu i lau sila whanga pa ia. Wa nā ona mātou whai tau i lawa fionga pa ia. Au wa mātou le muli ai. Wa mātou i loa lo finangalo. Au wa mātou au ngatata ma musu wa e whaatino. Wa ewa lawina i mātou i tofi ma tiute ese. A ua mātou le whamaoni a mātou whaatinonga. Wa tele ina whaia a mātou ngā luenga ina ia maua ai o mātou vi inga. A ua le whaia mo se vi inga o lau fio. Wa mātou tatalo ma le anganga whaamaua lalo. Wanga sala i mātou nei.
Ua mātou whaamaua lulunga I le poto ma le iloa ua mātou maua. Whaapea le mālosi ma le tamau ainga. Ai maiselo mātou loto atu I tuina naunga lalangi e pala ma mawai. O I mātou o ni tangata e manatu whaapito, ma ua avea ai mātou ma pāpupuni o leola tamawhai atu o nisi, mō la ua fio ma lo finangalo. Ua mātou o atu I uluma I le nei tai au, alofa ma whaamangalo mai I mātou. Whaamangalo o mātou sesei le wāwhianga iai o mātou mātua whaaleanganga, o mātou mātua, o matai, o mātou whaiaonga, whapea mātou whanau. Whamangalo I mātou I le vai o le mātou wola whātuatua I la wafio. Wana o na mātou pepese mata, ai awhita iai loa ma whawhita uli o leola nei. O na mamulu ngō fie lea o le mātou whātuatua, ai maua I le popole vale ma le mautonu. Mātou wala au lava ma le anganga, whamaua lalo, avea ia le toto pa o Yesu Keriso na whamalingi ina le sātauro. E whamamai nai mātou lau whanau ang sala. Ina ia mama ngalo ai so mātou le atotoa. Awa o mai pea la ua fio ia I mātou I loa o na salamo whamaoni. E fuli tua ai le leanga. Ai loto atu I la ua fio. Ona o Yesu. Nā wai o luma, mātou whawhitai, ma le mātou whamaulolonga I o luma tama. Nei aso, e sire fia le ifonga longu. Mātou lava e fia whai manuia. O e lava e te whasoa al manuia e whetau I mo I mātou. E mātou teo atu ai o luma, e wha manuia e lu mātou taita. So ngal whawhea ngai ngā malwhatua manofua. Ia mo pea le malo se le tino, o ale tau asuina o le ipu, o le ola I tono ne kālesia. A o mātou nofo whawhale le malu ai tono le nenu. Ia lofa voi, e whamanuia, I o mātou mātua whale angang, o a mapu mai whi au mga luenga. Ona, ua pensione I lātou, ia whamanuia I nei tamā matina mātutua. Ua mapu mai le ngā luenga. Whamanuia foi I o mātou tā whale tai tasi o ne kālesia, tau tuaina le kālesia, I e whamanuia I lātou. Whamanuia I tū tino umo le kālesia mai lau whaipese, au talavou, na anga sā mawhutanga tina, I e whamanuia Ia I lātou, a wā o lātou tiute whi au mga lue, o ngā lue ai ne kālesia. Ia e whamanuia foi, I o mātou mātua, o tāpua ia whaiva o mātou ngā lulue I ainga, whi au mga luenga, ia lofa. Whai o na mātou māfuta I pēr nei o langa le tūmau. O ai le mālose le tino wa ese ni mai. Ia maua pēr le oli ma le file mu ia I lātou. Ia lo whangia, nei kālesia I on pokalame whaau pēr su toru aso, ia whamanuia ma ia e wha amataina I lau fio I whaai ufo I lau fio fuafuanga uma. Ia whamanuia ia I lātou tāpena nei pokalame. Ia lo whangia, ia mamai o tino nei taimi o le aso I ainga, mai se whare mai, I o atu iai o whamanuianga, I e whamanuia foi ta maa, I nei malo sa mo I sifo, ia maua I lātou umo e tai, ia le whapale manono sae, ia wale tautuaina o tangata anu o le nei atunu, ia lo whangia foi ta maa, malam whaingtae o mai whai unga nei tausanga, ia e lofa ma ia e malutia ina lo mātou ni atunu mai malam whana atua e o mai ia lo whangia ta mātou whanau o atu foi ia o onga whapea whi au mga aluenga
I atunu I mamau. I lofa tamama I malutia ina I lātou I lo anga lelei. Ma lo alofa. I fuai pea le file muia I lātou. Na ia toi fo I mai ainga. O I lava le vi inga I ate oe. Ia le mātou talu tamā. Lo fangia le nei aso. Le alua le tala le lei. Tonu le nei. Atunu fa pele. Laro langi atua. Ia anu male mana le upu fola fola. Ia o ngā foi le kirisimasi o nei tausanga. Ina ia toe tō mana tuai I mātou le whānau mai o le pepe fau. Ina ia mātou I loa na salamo ma maua le loto maula. Ia ua le mātou malanga whātali mai le la tausanga. Ia whātau nuina aso fia nei tausanga. I lo wanga le lei ma lo walofa. Sau se taimi mātou whaalongolongo I lau upu folfola. Ia whaalongo ma le totoa. Ai lau unga lau au na whātau wa. Ia ne nā le mātou talo. Atasi ma talo lilo lava le tangata lava ia. Ia ua lava ni whai au mātou loto. Ai ia whai a pēo lo whina ngāna. O Iesu Keriso o mātou ole ma wala au atua ine. Ai mātou te whia sa talo le talo na o a mai. No mātou tu mai le ngāna. Ia pa ia rosu. Ia ho mai tu mai. Ia whai a le whingana ni lana. Ia whai. Huna tua lumo le tua tātou taratalonga. Ma leo le ngangar whaftai ai lātou sa whai mo tātou talo. Ia vi ia pēle tua I lautou soifua au auna. Ma lautou soifua tautua I le tua. Whamanuia le tua. Tātou toi pese le tua le pese se lau iwa sulima. Se lau iwa sulima le pese.
Mario la fu puro ngutu ma fofonga ma tone loto. Neri ero papa. Pare na tonga la ina ma tau. O le launga i le suafa mamanu o le atua tama. Le alo ma le ngā pa ia. Amen. Ma wale matua launga i tusi sa whaitawina. Luka i lon tau po mua whaaina whai upo tolu sifulu malavalu o te toe whaitawina. O whai atu Maria whauta o au nei o le au nā le lii. Ia whaia ia te au tusa malau whetalainga o nā lu ese ai lea o le angelu ia te ia. Manatu au tua launga e tusa ma le whasinonga tusi whaitawaso o au le nei. O au le nei. Here I am. Na tātou tala noa i le vaiaso o tuanai i le whaali o le angelu i a saka. Ma whaelo e elfina ngalo o le atua e whanau mai lona to lua o Elisabeta le tama o Ioane le papatiso. O se whaaringa na iwai na whaangu ngu le angelu Sakaria. Ona olona le talitonu. Alauna le talitonu Sakaria wae na te sila whialelei. Olona to lua i le ngata ua matua. Ai pāfoi e le whanau se i tulou. O le nātura le nā o le soifuanga le nei. A mātutua ua expire me uma. Peitai. E ngalo ia tātou e le aise mea e whaingatai le atua. Ma whaia e le atua na toe so sofa tu maanga masani whale nātura o mea ina ia whataunu ulo na whinangalo. Le alava na toe tō ai Elisabeta a ua matua. Hanau mai Ioane le papatiso o le na walo ia e profeta e sau e whaale leia ala o le ali. O le mole mauna Luka whai mai wa mai ane ona masina talu o na whaai loa le angelu ia Sakaria. Mai to e whaai loa voi le angelu lava le nei tas. Ia Maria ia le sa whauwhautane ia Iosefa. Maria o le tausonga o Elisabeta o le cousin. O le cousin o Elisabeta. Polo haida angelu ia Maria. Whaitau e whanau mai a ia le Mesia. Lera ia ili whaitaunga o le nei aso. O le mea maria pēr whātu se tusa whālinga nei a le angelu. Mo le whanau mai o Ioane, na whaali kapirielu ia Sakaria, ai le o Elisabeta lon tōlua. Na whaali le tamaloa. Pei tai mo le whanau mai o Yesu, na whaali kapirielu ia Maria, ai le whaali a Iosefa. Na whaali i le whawhine. O whesiri whatupa manatu al toa tele whai mai, ai sea ua. Le whaari o mai tamalolo pe whaari o mafoi whawhine. Le ua whaari a Sakaria mo le whanau mai o Ioane. Ai whaari a Maria mo le whanau mai o Yesu. Ai sea. Whai mai nisi. Mafuan whaari a Sakaria. Ai le wharia ia Iosefa. Le anga o Sakaria mai Elisabeta wa uman whai poipo. A wā o Iosefa Maria ele whai poipo. Le whai mai talantus pa ia wa nā o na whau tane. Nona winga. Wa wha mau. O loo engage ele whai poipo.
O nisi fai mai e mafua no le masal salo ma le le tonu o Sakaria le tamaloa. A tonu na manatu ka pilielu faali uma ia Sakaria ma Iosefa wa la ua o tamaloloa. Petai na ua faalia le tonu o Sakaria le ana faangungu o ila angelu. Manatu lola e ka pilielu sililana faali a Maria. Wa e ono masal salo fo Iosefa. O matamatenga umana to tele. Wa ele o ta ua mai le tuspa ia pe aisea. E tai o to tele o nisi fai mai na faali le angelu ya Sakaria a wa o lona tali moni lava lea o le afana o mai. O lona tali moni i lona to o lua o Elisapeta. E uia ina ua mātutua i la ua. Pea al whanau mai o Isaako le atali o Abrahamo. Na whaingoa foi le tua i a Abrahamo o wa o ie ona le atali mana whanau mai lava Sara a ua mātutua. Peitai o Yesu, e le whaali le angelu a Iosefa o wa le so na atali. O le alo o le atua ia Maria. O le alo o le atua ia Maria. Ta taulama o no mea o na whaali le angelu ia Maria o ia e whanau a maitama. Ia ai whailoa muli muli ia Iosefa. Wa tātou iloa le leila walale mea na tupu. Pea na whamatalaina e Mataio. A fai tau il mata upo mua o tusi a Mataio, i lona fai upo sifuru valu e o le lua se fulu. Fai mai Mataio. Sa fautane Maria ia Iosefa. Ua ia i loa, ua tō Maria i le nganga pa ia, a o le i whaatasi i la ua. Sa fautane, nono winga u whaamau. Ua iloa Iosefa ua tō Maria ae late le i momoe se i tulou. Mila whai upa sunma le iwa. O Iosefa foi o le tangata mi o tonu e le loto ia ina ia whaamasiasi a Maria i luma o tangata. Au ia manatu e whaatea le mu ia te ia. Ua iloa Iosefa ua tō Maria ai le o sana tō. Taluai o Iosefa o tangata amio le le. Whamai manatu Iosefa, whaatea le mu le mea. Ai whamai whai upo dosi furu. A o mana tu natu Iosefa ia mea. Hauta, ua whaari mai a te ia le a ngelu o le alii i le miti. O whapea mai, Iosefa e le atali o tawita au e te fefe, i nā au mai e a te oio Maria lau a wā, au wā o lana tō mai le anganga pa ia lea. Na whāto a whaali le angelu i a Iosefa muli muli. A ua umona i loa e Iosefa ua tō maalia. Na whaali lole i ai ole angelu. E wha manino i ai. O le toa Maria, o le toa mai le nganga pa ia. O le toa mai le nganga pa ia, o le toa lava lea le taupou, e nate le iloa sta maloa. Nono winga, ua so sofa lava i le ali, tūma ngā masani o le natura o mea, whātaunu ulo na whinangalu. A tātou toi fwoi lai tua i le taimi o le whelafo inga le angelu ma Maria pe on tātou whetawina. Whai mai na uru whale le angelu, le whale o Maria mai e whapea i le whai upue. Tōru se furu matosu tasi. Maria e aua e te whewhe, aua walo whaina mai oe le atua. Whauta fwoi o le ato oe. Ma e whanawina stamatane,
te whaingoa ia te ia o Iesu. O le whaeringa lea le angelu. Aina whasilia ila Maria le whai upe tolu sfurwha. Whamai le whasilia Maria. A whape whea le mea nei. A wā o te le iloa se tane. Te manatu e le o se le tal tonu o Maria. A o le fia mala malama. Pe whape whea na tupu le nei mea. O wā o ie le i whai poipo. E nā ona wha mau mai Iosefa. E le i o fwoi se taimi e la te momoe ai mai Iosefa. O mai le tali e kapili elu fwoi upo e tolsu lima. E a fio ifo le nganga pa ia i lunga ia te oe. E wha malu malu ifo fo ia te oe le mana o le silsili ese. O le mea le ta ua ai le tama pa ia e whanau mai o le alo o le atua. Fai maile tala la angeru. E wha malu malu ifo. Ia te oe le nganga pa ia. O le wha punga wha pera tania le iai. E overshadow. Ia e reiro tātou po le ana mea. Pau ale mea. E wha malu malu ifo le nganga pa ia. O na tō ai lea o Maria. Le lau wha malama le angeru. Le tō mai le nganga pa ia. Mai le to ia ma se Cecilia Maria. Aena ona ia whapea atu i le angelu. I se vahenga o le upo le matua whai mai. Whauta. O au nei o le au na le lii. Ia whaia ia te au e tusa. Ma lau whetalainga. O rona winga. Talia e Maria i le nganga maulalo. Le fina ngalo o le atua. Pa mai Maria, o au nei o le au auna a le ali. Ia whaia e tusa malona fina ngalo. A whapopu le whaupunga Maria, nona winga whapea, o au le nei. Here I am. Pe ar komeso fuile le whauingo taxi le masangu sau TV. O au wā lea. Te whanau whai upo le taria Maria. O au nei o le au auna le tua. Ia whaia ia te au e tusa malona whina ngano. A fuanga le nā o le manato o tua le nei aso. O lo whapea mai. O au le nei. O le talia le tangata. Ua talia ma le anganga maulalo. Le fina ngalo le atua. Ia le tātou nu ue, Vaitele Uta, o le tātou ainga lotu. O le a sautali. O le a fo i sautali. I le wala au mai le atua ia e tā ua. O tali le a Maria, o manatua i fo i le wala au ina o Isaia. I le whiana inga tuai. Lo whamawina i le tusia Isaia i ono. Alon whai upo e walu, upo le perfecta o lo whapea mai. Ona o whalongo atuai le si ufofonga o le lii o whapea mai. O ai ea o te auina atu, o ai fo i aru atu mo i mātou. Ona o whapea atuai lea, o au le nei i nā auina atu au. Upuia Isaia sa masani no whalongo taimio la talata le palota lea palota le umatu nei. A o whanga solo mai ia la tau ia sa tamo e le palota i lungo le TV. Masani a la tau whaonga ai upuia. Upu nei a Isaia le tau tinonga Isaia. E ngalo i tau. Sa iai foi se tasius o matai sa auni al palota no mua fai mai. O ai ea o te awinatu, o ai foi al watu mo i matou. O na au whapea atu lea, o au le nei i nā awinatu wa. Whaangai e le matai na upo le wala awina o Isaia, fai elana campaign o palota.
A man tuala. Umai for palota. Ele tu. Melele angai fa ngale mea out of context. Waile o ia na wala au ele tua. O Isaia na wala au ele tua. A lewa na fa ngai nai upu o le wala au ele tua ia Isaia. Le ane la le tala le o le tu le palota. Ia. O le tali le na Isaia. I le wala au o le tua ia te ia. O au le nei i nā awina tuau. O le tali e tangata ua talia ma le anganga maulalo ma le anganga fia le wala wina. A tu mai le tatou. E tofu le tangata ma lona wala wina mai le tua. E se ma tatou ta leni ma tatou anga waa ma o tatou wala wina mai le tua. A tatou toi whaitau le lei i o por tusia le apostolo Paulo lo fai le Kalesia Korinito. Whamawina Korinito mua tau pos fulma le lua. Lola tau e Paulo le ese senga o mea lofa tangata mai le tua. Le lai whapea mai ei le apostolo Paulo pai po lusu fitu e o le lusu vanu. O tau o le tino ke riso o tau. No winga o tau o tino ke riso o le lotu le fasino iai. Mai tu tino taito atas. No winga, tangata taito atas o lotu o tu tino na. O mena fai po lotu valu, ua fatu wina foi ele atua i le Kalesia. E mua o apostolo, o lona lua o profeta, o lona tolu o awao, pito iane iai o e fai wavenga, ile mai maua mea lofa e wha malo loa i mai, o e feso soani, o tai, o e tautala inga ngana, ia ma tele o isi mea lofa. O mea lofa ese na, ile loto i fale o le lotu. E leo tala noa Paulo, ile loto i fale o le malo. Ile loto i fale o le lotu lava ia, o lo tala noa ai Paulo mea lofa ese ia, na wala wina ai tangata. Mo le malo le tua. Tele tu tino ese, tu ese uma tangata. Ai tasi ale aunga. Mo le ati nae o le tino ke riso. O le ati nae o le lotu, male malo le tua. Tu salawa lape ese tātou mea alofa, ma ese o tātou wala wina mai le tua. O le mea tāua. Tātou whaatu wina le malo le tua. Ma ia tātou tali atu. I le tua i lana wala au mai. Tawana tātou whapeane. O au le nei. Ma o tātou woro e whaatino le whinangalo le tua. Ai wana i pei tātou o tangata lea na wala wina i Yesu. Ro whama wina i le luka i iwa, na wala au i Yesu tangata whamai. I nā muri maia i a tea. Ai whai mai tangata le nei, lea li i e. Tu maia i a tea o, se i o mua i adu e tanu i lo tamā. Whai mai whai upo i ono sifuru, ua whetala i atu Yesu i a te ia, i nā tupe ia i e u oti, e tanu o lātou tangata oti, a o oe e te alu matala i atu le mālo le tua. Lona winga, a wala auro le tua, alu loa. Tu mai si mea. Tu e pia tangata o whioti, la iei lātou e tanua, a e alu e whaile whina ngalo le tua. O alawa tofi ma tiu te wala wina i le tua. Tali ma le fia i le tua o au le nei. Tu la i loa sa vali e whaile whina ngalo le tua. Ai leo le whapea fui peo istangata whamai ia se i o u wa ile titi. E to tele o tangata whapea na. Se i o u wa ile titi ia se o tilo matau
o sau o iloa le au fai pese. Le ai, a langona le walawina, fai le atua o au nei, alu loa. Pe mai isi, se i o tilo, se o wawa ai le titi. Ono o sau lo leo tfaya o ngā sa. Se. E ase senga le mena ma tangata len fai e su se o walu e tanu mo muolo tama. Me e su tu ai pe tangata oti, e tanu la tau tangata o feoti. O nisi fai mai, se i o wawa ai le titi. I o sau o lola i o te ti a kono. A wala wina re le atua, whapea loa, o au le nei, alu loa. Alu loa e whaila whina ngalo le atua. A ua te whaatari lai titi, whaatari lai titi, te leilo ala teimi. E o maile wala au o le atua, ma ami ailo wanganga malo wanganga. Ai le i whaonga ina lo tō malosi malo taola. A ua le atua malo na malo. For the sake of those who can't speak Samoan, the theme of the sermon is